вилик алай бахчада ягъиз гъилер дустариз, хъвер багъишиз сад-садаз. Аялар, чун яшамишзава чӀехи уьлкведа. ГьикӀ я чи уьлкведин тӀвар? Чи уьлкведин тӀвар Россия я. Гьар са инсандиз вич хайи хуьр, хайи чил, ватан ава. ГъвечӀи ватан ва чӀехи ватан. ЧӀехи ватан, чун яшамиш жезвай чка, Россия я, ва гъвечӀи ватан, чун гьана чӀехизвай чка, Дагъустан я. Аферин, Фатима. Дагъустан им чи гъвечӀи ватан я. Дагъустан дагъларин уьлкве лагьайтӀа хьи, бубайрин мисалди лугьузва, гьар са касдиз вичин ватан ширин я. Дуьньяда шумуд уьлкведиз чун фейитӀани, шумуд шегьерда чун къекъвейтӀани, элкъвена жуван ватандиз хквезва, ватандихъ вил жезва. Аялар, чун гьи районда яшамиш жезва? ЧӀехи шаир СтӀал Сулейманан районда. Аферин. Муслим, чи район, аялар, чӀехи районрикай са район я. Чи районда тариф авуниз лайихлу машгьур чкаяр гзаф ава. Авазва чаз школаяр, музеяр, ясли-бахчаяр ва икӀ мад маса чкаярни. Исятда чун са гъвечӀи видеороликдиз килигда. Чи Дагъустандин, аялар, Дагъустандин хуьрерикай, чи хуьрер я Дагъустандин. Ина вири чи Дагъустандин хуьрер я. СтӀал Сулейманан гуьмбет. Им чи СтӀал Сулейманан музей я СтӀалда алай. Алкьвадар Гьесенхинцдин музей я Алкьвадрин хуьре алай. Им чи дворец культуры я Ибадуллагь Тагьирован тӀварунихъ галай. Чи ЦӀийи хуьруьн школа. Им чи библиотека я. Чи аялрин ясли-бахча я. Тариф авуниз лайихлу машгьур чкайрикай сад язва чи райондин библиотека. Ава са ихьтин макан. Аниз фида чӀехи, гъвечӀи, ктабрин я ам кӀвал, ктабхана тӀвар я вичин. Исятда, аялар, чна са гъвечӀи путешествие, яни сиягьат ийида библиотекадиз. Ша, аялар, чун исятда автобусда акьахна библиотекадиз фида. Куьн гьазур яни? Чут-чут автобусар, ша, аялар, фин тамаша. А машин завахда зун, а машинда акьахда зун. КӀани дустар кьатӀана, шегьерда къекъведа за. Ингье, аялар, чун агакьнава чи ктабханадив. Квевай ихтияр жеда автобусда. Ша, ша, буюр, аялар, чи ктабханадиз. Квез зун вуж я чизва, аялар? Зун библиотекарь я, яни ктабханада кӀвалахзавай пешекар я. Аквазва квез гьикьван гзаф ктабар аватӀа чи ктабханада, гьикьван шаиррин шикилар аватӀа кван. Аялар, ша чна рикӀел хкин, шаирар вужар я, абуру вуч ийизва? Тажидин. Шаир махар, манияр, шиирар кхьизвай ксар я. Дуьз я, аферин. Килиг, аялар, чаз гьикьван шаирар аватӀа. Аялар, квез чизвани и шаир вуж ятӀа? СтӀал Сулейман Дагъустандин халкьдин шаир, лезги халкьдин шаир я, тӀвар-ван авай шаиррикай сад я. Адаз Максим Горькийди 20 асирдин Гомер лагьай зурба къимет ганва. Адан эсерар Дагъустандин халкьарин урус ва маса чӀалариз таржума авунва ва адан ктабар кьилди ктабар яз акъатнава. Ада цӀудралди эсерар кхьенва: Фана дуьнья, Къавах, Куьредин ЦӀерид хуьр, Кьулан вацӀ ва масабур. Акьахна са кьакьан тарциз шиир кӀелда Мирзебутая. СтӀал Сулейман, шиир. Акьахна са кьакьан тарциз, акьахна са кьакьан тарциз, вегьер гудай ичин билбил, вуч чӀал ава ви ванциз, гьарайиз я куьчин билбил, мягькем кьуна вуна итар, тамам я бес амай шартӀар, саймиш тийир чужумятар, хупӀ кӀевида вичин билбил, вуч ГьакӀ нубатсуз ийимир къал, гатфар къведа са вад йикъал. Сулеймана шалун мукьвал са кӀус пас тамашин билбил. Аферин, Мирзебутар. Аялар, гила килиг кван и шикилдиз. Им нин шикил я, аялар, чизвани квез? Расул Гамзатов. Расул Гамзатова цӀудралди шиирар, поэмаяр кхьенва ва адан шиирар таржума авунва Гуьзел Гасановади. Адаз ава ихьтин эсерар: Зи рикӀ дагълара ама, Дурнаяр, Зи Дагъустан, сонетар ва масабур. Аялар, ни кӀелда чаз Расул Гамзатован шиир? Милана, кӀел кван. Расул Гамзатов, шиир Дурнаяр. Са вядейра жеда заз акӀ аскерар, дяведин цӀа кана ватандиз тахтай, дурнаяр я атӀай чими сенгерар, хкаж хьана эвер гузвай чаз цавай. Аялар, квез чизвани и шикил нинди ятӀа, лагь кван заз? Ханбиче Хаметова. Ханбиче Хаметова Дагъустандин халкьдин шаир я, ам гзаф эсеррин автор я. Лепедин цӀелхемар, СтӀал вакъван, Дустарин гъилер ва масабур. Ханбиче Хаметова Етим Эминан ва СтӀал Сулейманан тӀварарихъ галай премийрин лауреат, Дагъустандин культурадин лайихлу работник, Дагъустандин халкьдин шаир ва Халкьарин дуствал ордендин сагьиб я. Ада аялар патал гзаф шиирар кхьенва. Алай вахтунда ада Кард журналдин редакторвиле кӀвалахзава. Аялар, Ханбиче Хаметовадин шиир ни лугьуда чаз? Ша, Тажидин, лагь кван. Ханбиче Хаметова, шиир Хъуьрен марф. Пакьудикай таж кьуна, сейдиз фена къир хала, марф акахьна хабарсуз, накъварикай вир хьана. Хъуьрезва къир, адаз марф са чарчар хьиз аквазва, или хайи тӀвар кьаз пакьуда акьазва. Аферин, Тажидин. Аялар, квез чизвани и шаир вуж ятӀа? Асеф Мегьман. Асеф Мегьман Дагъустандин халкьдин шаир, лезги халкьдин тӀвар-ван авай шаир ва композитор я. Адан шиирар, манияр кьилди ктабар яз акъатнава. Адаз ава ихьтин шиирар: Дидедин рикӀ, 40 гатфар, Лепеяр, Икрам ва масабур. Аялар патални ада гзаф шиирар кхьенва. Ни лугьуда, аялар, чаз адан шиир? Ни кӀелда чаз? Ша кван, Самира. Асеф Мегьман, шиир Рушан мани. КӀелзавайди Идрисова Самира. Кьванмир аман, кьванмир аман, зи нинидин кьил кьаз жеда, гьайиф хьана, ишеда гьа, накъвари кьве вил кьаз жеда. Кьванмир аман, кьванмир аман, за туьквендиз гьиз кӀанзава, зи нинидиз конфетарни пек-теперен гъиз кӀанзава. Аялар, куьн галат хьанва, ша чна са гъвечӀи ял ягъин. Аялар, ша чна давамар хъийин. Аялар, и шикилда авайди вуж я чаз? Фазу Алиева Дагъустандин халкьдин шаир, авар халкьдин шаир я. Адани гзаф эсерар кхьенва: Асият ва ракъинин кагьрабаяр, Асият ва Аяз. Рушаз дидедин тапшуругъ шиир Гуьзел Гасановади чи лезги чӀалаз таржума авунва. Аялар, и шаир вуж я чаз и шикилда аквазва? Шамсудин Мурадов. Шаимир Мурадов Дагъустандин халкьдин шаир, лезги халкьдин шаир я, тӀвар-ван авай шаиррикай сад я. Адан къелемдикай цӀудралди шиирар, ширин кӀватӀалар хкатнава: «Хушбахт Дагъустан», «Лацу лифер», «Рахазва Шагьдагъ» ва масабур. Аялар патални шиирар кхьенва: «Ни савкьват гуьрчегди я», «ВикӀегь Камал», «Чун вири дустар я», «Ислягьвилин мани», «Кьуьд» ва маса шиирар. Аялар, ни кӀелда чаз ида шиир? Шагь-Эмир Мурадов, «Кьуьд». Лацу яргъан галчугна, ахвар алай чи чуьллер, гьалин партал алукӀна, аквада ваз эллер. Тарар-тамар сефил я, нуькӀер шадиз къугъвазмач, рекьинин экв серин я, багъда билбил рахазмач. Пакизат Фатуллаева шаир ва публицист я, ам цӀудралди шииррин, поэмайрин кӀватӀалрин автор я. «Убуррин чуьл», «Зи экуь кӀвал» ва маса шиирар кхьенва ада. Ада гзаф йисара «Дагъустан» дишегьли журналдин редакторвиле кӀвалахна. Аялар патал адан цӀийи ктаб акъатнава. Ктабда авай шиирар чи аялриз лап хуш хьанва. Ни кӀелда, аялар, Пакизат Фатуллаевадин шиир? Ша экъечӀ кван инал. Пакизат Фатуллаева, шиир «Куьмекчи». Масан бади, чан бади, за кьан ви гардан, бади, эверна на, эверна, гьана жедач ви ван, бади, гъилевай кар куьтягьна, атана зун чукурна, за дагъ галаз чи багъда ичин кӀелем акӀурна. Аферин, Гуьзел ваз. Аялар, ша чун са къугъун-къугъун. Исятда за гьисабунар ийида, гьисабунар авурла, гьа аял жезва чи иградин къугъунин кьил гвайди. Инал, минал, мишре, кинал, инал, 12, тахьайтӀа, зил. Яб, вид, таб, та. Ша, Милана, яхъ илаш гъиле. Яхъ, аялар, къутаралди илаш алцумна кӀанзава. Яхъ, эциг, эциг, гъилер эциг, аялар. Яхъ гъилералди, яхъ. Яхъ гъилералди. Гъилералди яхъ вирида икӀа. Так. Гьана, эхирдай чаз хьанва Тажидиназ чна гуда са тапшуругъ. Ша, Тажидин, инал. Лагь, Тажидин, чаз са шиир. Тют-тют автомашин, ша, аял, фин тамашин. Машин холиз алахъда зун, а машинда акьахда зун. КӀани дустар акьадарна, шегьердин рекье къверда за. Аферин, Тажидин. Са сеферда къугъун хъийида, аялар, чун. И къугъунал акъваз хъия, акъваз хъия. Инал, минал, мишре, кинал, инал, 12, тахьайтӀа, зил. Яб, вид, таб. Милана. Опять Милана. Яхъ. Эциг гъутар, эциг, шунал гъутар эцига, эциг гъутар. Эциг гъутар, гъутар эцига. Абу Муслима, тапшуругъ гуда Абу Муслимаз, Абу Муслима ийида чаз кьуьл. Аферин, Абу Муслим. Им нин шикил я? Чизва? Гуьзел Гасановадин шикил. Гуьзел Гасанова ам шаирни я, таржумачини. Ада гзаф шаиррин шиирар лезги чӀалаз таржума авунва. Расул Гамзатован «Дурнаяр», Фазу Алиевадин «Рушаз дидедин тапшуругъ» ва икӀ маса шиирарни. Ада гзаф шиирарни кхьенва: «Зи хайи чӀал», «Гуьлжагьан вахан шиирдиз жаваб», «Чи Шарвили» ва масабур. Шаирди ватандикай ихьтин цӀарар лагьанва: Гьи вахтунда акуртӀани, цӀийи свас хьиз иер я, квехъ декьикь авуртӀани, вун девлетрин алем я. Чан зи ватан, хайи чил, гьич ацӀудач вакай вил. Аялар, ша чун и шикилдиз килигин. Им нин шикил ятӀа лагь. Сажидин Саидгьасанов. Дагъустандин халкьдин шаир, драматург, фольклорист, литературовед, прозаик, тарихчи, публицист хьиз машгьур я. Ам тӀвар-ван авай шаиррикай сад я. Алай йисуз шаирдин 90 йис тамам жезва. Сажидин Саидгьасанова цӀудралди эсерар кхьенва: «КӀватӀи кӀватӀаш», «Аламатар», «Ни гуда за жавабар», «Зи СтӀал Сулейман», «Куьн патал, чан аялар» ктабрин, «Нуькӏ хала» пьесадин, «Ашукь Уьзен» повестин, рассказрин, шииррин, манийрин ва авторни я. Адан шиирриз тӀвар-ван авай композиторар тир Маина Абдулмуталибовади, Мегьамед Гьуьсейнова, Падиша Киберова ва маса шаирри маниярни кхьенва. Сажидин Саидгьасанов Дагъустан Республикадин Верховный Советдин почётный грамота, Дагъустан Республикадин халкьдин образованидин отличник, Дагъустан Республикадин культурадин лайихлу къуллугъчи тӀвар ганва. Сажидин Саидгьасанован шиирар чизвани, аялар, квез? КӀел кван чаз инал атана, Фатима. Сажидин Саидгьасанов. «Лезги чӀай». Заманайрин атӀуз яргъан мензилай, вун я, деде, авурди чи кьезилай, дуьньяда халкь авурди чи несилай, сад я, сад вун я, азиз лезги чӀай. Аяз сад я, диде сад я, чӀални сад, ватан сад я, тӀварни сад я, кӀвални сад, чи екӀейрин хъверни сад я, тӀварни сад. Вичи ширин сад я мици лезги чӀай. Аялар, мадни кӀелда чаз Сажидин Саидгьасанован шиир. Ша, Муслим. Сажидин Саидгьасанов, шиир «Ясли-бахча, школа». КӀунчӀар хьтин цуькверин шад къаралаз сиверал, ишигъдавай экверин ашукь я чун кӀвалерал. КӀелиз кхьиз шикилар ягъунрални рикӀ алай, чун я гъвечӀи векилар, къизил гуьлер чи галай. Аялар, Сажидин Саидгьасанова лайлаярни кхьенва. Ни лугьуда чаз лайлаяр? шаиррин тӀварар? Лагь кван. Расул Гамзатов. Гьамбиче Гьаметова. Самира. Асеф Мельман. Амира. Шагь-Эмир Мурадов. Малика. Расул Гамзатов. Риза. СтӀал Сулейман. Сажидин. Сажидин Саидгьасанов. Гуьлуьй Гьасанова. Халид, лагь кван. Халид. Шагь-Эмир Мурадов. Гьамбиче Гьаметова. Аферин, балаяр. Исятда, аялар, чна чи тарс акьалтӀарзава Сажидин Саидгьасанова кхьенвай гимндалди. Гьава Наина Абдулмуталибовадинди я, чӀалар Сажидин Саидгьасанова.